¿Una mujer robot? Sí, la tecnología está tan avanzada que ya existen mujeres robot. ¿Y qué es lo que hace, pues? Esta mujer robot, si usted le levanta el brazo izquierdo, hace limpieza. Quiero limpiar, quiero limpiar. Y si usted le levanta el brazo derecho, cocina. Quiero cocinar. Y en la cama me podrá hacer lo mismo que me hace mi mujer. Claro, amigo, esta mujer robot tiene las cualidades perfectas para estar con usted en la cama. ¡Me la llevo! ¡Ay, me duele! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, se me olvidó decirle que por atrás era licuadora!